Ndiphathwa ngezandla. Yho, ye hayi ke. Khawusukuma, khawusukuma, ndixelele uvelaphi. Sukuma, sukuma. Uvelaphi? Yho. Molo wethu intombi kaMadlamini. Unjani intombi kaDlamini wethu? Siyaphila, unjani makhelwane? Ndiyaphila ntombi kaZizi. Ndike ndathi tshe untusi nje ntombi. Ukhona untusi. Ubuyile kwezi veki ziphelileyo. Kuhle nje ntombi. And ebuyile nje. Uzothatha uNokuzola lo. Yhu. Hayi, yakhelwa nje. Kunyanzelekile emngenile. Ayikho kwalo la ihlelele ngapha eNatali. Sibonile uba ke siyifemeli asike sihlala apha phantsi. Simhlalise phantsi athethe umfazi lo. Oh, kona kona ke makhelwane yinto entle leyo. Kakhulu sisi. Ezethu, ikhona into engayiqondiyo ngomthetho omdala. Hayi, ingathi kanti ufuna uzingena. Sukela ekuseni oko behleli apha. Hey, hayibo. Ungenani naye yethu? Ngikade ngizondo. Ezethu no-Aphi. Ihlalele ntoni apha? Khanihambe nokwenzela utamncinci nithi kunini ehleli phaa? Uyabona ke? Ayikho nto wethu ngento zakho nawe hayi. Ye tata, ubukhona kweli bhunga belisenziwa lapha lefemeli ukuba ufuna sidityanisile? Hayi nkosikazi, bendingekho. Isiko lisiko, kumele uba loo nto yenzeke. Isiko lisiko, akho nithi nje idlule kum into. Oh, okay. Nantsi ijusi. Hayibo, utheni ungazisanga ijusi nge-3 ngoku? Bengatshongo kona uba yenzani ithi? Kuyatshisa ingxaki, ubona ngcono ijusi, umnqina ijusi. Ha bantabam, bewuthe yenzani ithi nijusi, nibona uba ndifanelwe ijusi mna? Kuyatshisa kaloku, ndithi nantsi ijusi. Hayi, ungasuhamba uyibeka. Hayi ke xolo. Awufane uncamele tamncinci. Awufane ndisele nje uba nditshiswe lilanga. Hayi xolo. Andibizelwe umamakho apho mntanam. Okay. Molo mntanam. Awusondele kaloku ntombi. Uzothini? Yinyana le ndiyivayo ntombi. Inyani yantoni ngoku? Ubuzongena kaloku. Yhu, anizithandi iindaba, hayi aninandaba. Yhu, hayi khawundiyeke. Yho, awandiphoxa ntombi. Yho. Onqo. Yena. Molweni. Molweni makoti. Kunjani ma? Ndiyaphila, unjani koti? Ndiyaphila nam. Khawuhlala phaa phantsi ke koti. Sithethe. Injani nithi koti? Hayi inkosi ma. Oh, amanzi nawa right. Khawuwayeka ndileqile ndipheke isidudu phaa khawukuthethe. Okay ke mandibe ndiyibeka. Ke ndihlale phantsi nam. Hayi ke kunzima namadolo la. Yho! Hayi ke koti. Hayi ke koti. Into endikubizela yona yilena yile iqhubeka apha efemelini. Andifuni ude uzikhathaze ngaloo nto. Uthini ngoku ma? Hayi ke nam bendithi nje mandike ndikomeleze. Nam ndafikela kwesi simo sekhapha. Yinto yalapha le. Nam ndafike ndangena. Umyeni wam nam wasweleka. Emveni koko ndaze ndazongena. Yima ke ngoku, umakhelwane akhe beseyazelaphi loo nto leyo? Eyi koti, uyabazi mos abantu balapha, baneendaba gqitha. Andimazi, mhlawumbe ke uve ngeefowuni ezo, andazi okwam. Yeah, sure. Ntona yam, right njani? Right. Ndinento ongayiqondiyo apho mani. UAphi, ngumntana lowo, ekuthuba utabani ngoku. Ngoba mfethu iqaphele nini le nto uthetha ngayo? Awudani uqaphela mntwana. Nxiba ibhlukhwe nee-walks zakhe. Hayi yena shame. Hayi. Hayibo, kutheni athula xa sifika? Thetha efondini. Hayi ndithethe ntini? Ebesithini? Besithi wena sisitabane. Nkosi. Sungiqhela kwenza. Hayi.